jest początek opowieści o indyjskim jarmarku, który się odbył w mieście. W mieście. W Cieszynie. Kieszmarku. W Bagdadzie. Nowym Targu. W Rzymie. Jeruzalimie. Pod Bieszczadem, gdzie. Nie Bieszczad, niebieski, ale polski. Hindukusz niebieski. W Dłonej Persji, gwiazdami dziergane, gdzie śpiewanie, gdzie cygani, gdzie ona, zamaszysta, kraciasta, kwiaciasta, cyganeczka, naczynie rządź. Idzie szybko ulicami pstrokatego miasta, papierosku, papierosku ćmiąc. A ten jej tancerz, Julii, imieniem, twardy w ramionach, piersi łuk, kamienie, kamienie, oj, kamienie, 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 nasza się tłuku. Patrzy dziewczyna, wrząca smołą czupryna, oczy Arabia, tors, rąs, pot. Torsu miedzią spływa oczy Arabia smolista oliwa, a każdy cios wstrząs, a każdy cios tors brąz. Cygan. Cygan. Gdzieś ty była? Ze mną tańcował, ze mną śpiwał. Czegoś uciekł? Kamienie tłuczysz. Widzisz? Ręka. Włosy nią uczysz. Uczysz. Włosy. Żywym grzebieniem, żebyś był ładny. I chodź w pląs. Kamienie, kamienie, tors, brąz. A na mnie dotknij, tylko na kiecka. Cieniuśka, czujesz? Nie. Grzech. A moja mama z domu Różniecka, a ojciec prysła i w śmiech, w śmiech. Kamienie, kamienie, oj, kamienie, a w lesie mięciutki mech, mech. I zerwała głos jęczmienia wąsaty, niedaleko stanęła o włos i łaskoce go głosem głuchatym, głośnym włosem. Łaskoce mu nos. Cygan. Cygan. Gdzie masz? Wąs. I chichoce. Tkliwie, tkliwie, aż rozbłysło pełganiem w hebanowej oliwie i pod torsem wystąpił wąs. Ale jeszcze walił uporczywie tors, brąz. Tors, brąz, a ta bliżej, bliżej, o, głos coraz chytrzej, coraz urodziwiej. Wiesz, jak pachnął w upałku krzywy, tak pachniała. I jeszcze mlekiem gorącym i macierzanką. Gdy nieomal ogniem liliowym pełga palona przepiorunowym słońcem i nie mirrą, ambrą i nardem, ale łożem, żarkiem i twardym, stłuczonego kamienia i nie górnym cedrem libańskim, ale silnym dymem cygańskim, pachnącym jak sama ziemia.